crochet. Tsatsing lena re tlo ithuta ho loha palesa ka crochet. O tla hloka tse latelang: crochet, kgwele e nyallane le boholo ba crochet ya hao, le sekere. Re tla sebedisa mefuta ya mmedi ya dititjhe ho etsa palesa ena ya rona. Wa pele ke chain stitch, wa bobedi ebe treble stitch. Mothati wa pele, etsa sekgoqetsane. Qala sekgoqetsane sa hao ka ho beha kgwele ya hao fatshe, ebe o etsa sedikadikwe. Tshwara kgwele ya hao ka qetellong, ebe o etsa sedikadikwe se senyane. Nka sedikadikwe sena se senyane, ebe o se tsamaisa tlasa kgwele. Ka letsoho le leng, tshwara sebidiko sena se senyane. Ka le leng, hula mohatlana wa kgwele ya hao, ebe o ya itisa. O ka poma mohatlana wa kgwele ya hao haeba o le molelele haholo. Lefito la hao le o dumelle ho eketsa kapa ho fokotsa sekgoqetsane sa hao ha o hula qetello ya kgwele. Sekgoqetsane sa hao se lekane le crochet ya hao hantle, se sa tiye. Mothati wa bobedi, etsa chain stitch. Tshwara kgwele ka menwana ya hao e meraro e ka lehojeng. Harela kgwele habedi monwaneng wa hao o supang. Ka monwana o hare le o motona, tshwara lefito leno. O ka sebedisa manala a hao mona he. Etsa bonnete ba hore matsoho a hao a tshwere kgwele ka thata hore e tiye. E tiiswa ke hore menwana ya hao e mmedi e tshwere kgwele ka morao. Jwale re ka qala chain stitch. Qala ka ho harela kgwele crochet ya hao. Ha e se e tshwasehile, hulela kgwele hodimo, e tswa ka sekgoqetsane sa hao. Ke chain stitch sa pele. Re tla etsa jwalo hape. Harela kgwele hloohong ya crochet ya hao. Ha e se e tshwasehile, hulela kgwele ya hao hodimo, e tswa ka sekgoqetsane sa hao. Ke setitjhe sa hao sa bobedi. Re tla etsa tse tsheletseng ho etsa bohare ba palesa ya rona. Re tla etsa chain stitch ya boraro, ya bone, ya bohlano le ya botshelela. Mothati wa boraro, kwala chain stitch ya hao. Jwale re batla ho kopanya chain stitch ya rona hore e etse sebidiko. Kenya crochet chain stitching sa hao sa pele. Ka monwana o motona le o mahareng, tshwara chain stitch ya hao. Harela kgwele crochet. O na le dikgoqetsane tse pedi hukung ya hao. Hula kgwele hape ka huku ya hao. Ebe o fetisa ka hara dikgoqetsane tsena tsa hao tse pedi. Jwale o se o na le sebidiko. Mothati wa bone, etsa makgasi. Re na le sebidiko. E tlameha ho ba le lesoba le lenyane bohareng. Jwale, etsa makgasi a palesa ya hao. Ho etsa lekgasi la pele, etsa chain stitch tse pedi. Sa pele le sa bobedi. Jwale re tla ithuta treble stitch.
Tshwasa kgwele ya hao ka crochet. Ebe o sutumetsa crochet bohareng ba sebediko. Tshwasa kgwele hape, ebe o e ntshetsa ka ntle ho sebediko. Jwale o se o na le dikgoqetsane tse 3 crocheteng ya hao. Hape, tshwasa kgwele ka crochet ya hao. Monyola kgoqetsane tse 2 tsa hao tsa ho qetela. Tshwasa kgwele hape. Monyola kgoqetsane tse 2 tsa hao tsa ho qetela hape. O se o na le treble stitch ya pele. Re hloka treble stitch se seng ho etsa lekgasi le leng. Pheta hape. Tshwasa kgwele ka crochet. Kenya crochet ya hao ka hara sebediko. Tshwasa kgwele hape. Ebe o ntsha ka hara sebediko. Ke tla o bontsha hape. Re entse chain stitch tse 2, sa pele le sa bobedi. Ho qetela lekgasi, kenya crochet ya hao ka hara sebediko hape. Tshwasa kgwele ka crochet, ebe o e ntsha ka hara sebediko. Tshwasa kgwele hape, ebe o monyola crochet le dikgoqetsaneng tse 2. Re qetile lekgasi la pele. Re tla etsa makgasi a 4, ebe re tla be re qetile. O tla be o na le palesa. Pheta mothatu ona hararo. Mothati wa 5. Qetela palesa ya hao. Jwale re se re qetile makgasi a rona a 4. O sebeditse. Ka crochet ya hao, hula sekgoqetsane se seholo sa ho qetela. Sebedisa sekere ho poma kgwele e leketlileng. Siya sebakanyana. Kenya qetello ya kgwele sekgoqetsaneng, ebe o etsa lefito. E tiise. E phetholele. Sebedisa nale o e kenya le sekgoqetsaneng sena.
Tshwasa qetello ya kgwele, ebe o kenya dikgoqetsaneng. O etsa sena hore mosebetsi wa hao o se qhaqholohe. O se o na le makgasi a mane. O ka sebedisa mokotleng wa hao ho beha lekgasi lena la hao, kapa moriring, kapa mosamong wa hao, kapa hohle moo ho kgahlehang, moo o ka sebedisang palesa ya hao ho kgabisa teng. Re a leboha ha o shebelletse.